این نمایشگاه از تاریخ 3 خرداد تا 6 خرداد به مدت 3 روز ادامه خواهد داشت. شرکت‌های ایرانی شرکت کننده در این نمایشگاه در حوزه مواد غذایی، شوینده، فولاد، محصولات بهداشتی، بعد خدمت عرض شد که منسوجات، محصولات کشاورزی و محصولات دارویی و پزشکی هست. در واقع شرکت‌های بزرگیه که از توانمندی خوبی هم برخوردار هستند و پیش بینی میشه که با توجه به ظرفیتی که شرکت‌های ایرانی در برآوردن نیازهای بازار پاکستان دارند، این نمایشگاه دستاوردهای خوبی به همراه داشته باشه. همچنین خوبه که اشاره‌ای داشته باشم، این نمایشگاه در هتل پیسی، یکی از نقاط بسیار مشهور و مهم در شهر لاهور برگزار شده و در واقع اغلب تجار و صاحبان سرمایه و صنعت بزرگ ایالت پنجاب از این مجموعه طی این روز گذشته و امروز و احتمالاً پیش بینی میشه روز آینده بازدید خواهند داشت. یکی از اصلی ترین حوزه های همکاری دو تا ملت همسایه و برادر و قدیمی ایران و پاکستان در حقیقت حوزه هایی که میتونه به تعمیق روابط دو کشور کمک کنه. طبیعتا حوزه اقتصادی و حوزه فرهنگی ملت در همتنیدگیشون میتونه یکی از اصلی ترین نقاط آغاز این فرایند تعامل برانگیز و ارتباطی بین دو تا ملت باشه. میتونه پل ارتباطی دو تا ملت باشه، میتونه روابط گرم رو مستحکمتر از قبل بکنه، میتونه تعمیق روابط موجود رو دنبال داشته باشه. خب یکی از جاهایی که این دوتا حوزه یعنی اقتصاد و فرهنگ در هم تنیدگیشون قابل تشخیص هست، برگزاری نمایشگاه اقتصادی کشورها در کشور دیگر هست. این چیزی که امروز ما مشاهده میکنیم در حقیقت نمایشگاه اقتصادی ایران و پاکستان هست که در شهر لاهور به همت دوستان نمایندگی جمهوری اسلامی ایران در این شهر، مجموعه نمایندگی‌های جمهوری اسلامی ایران در این شهر داره برگزار میشه، کمک شایانی میکنه به این تعمیق روابط و این تسهیل فضای شناخت دو تا ملت از همدیگه. خب طبیعتاً رفت آمدها و مبادلات اقتصادی فرهنگی از زمینه‌های اصلی ایجاد شناخت و ایجاد روابط دوستانه و صمیمی بین دو کشوره که مصداق بارزش این نمایشگاهی که ما امروز مشاهده کردیم. با تلاش و کوشش دوستان ما در حوزه نمایندگی سیاسی جمهوری اسلامی ایران در لاهور، سرکنسول محترم خانه فرهنگ جمهوری اسلامی داره گسترش پیدا میکنه، تعمیق پیدا میکنه و انشالله میتونه یک سکوی اولین و آغازینی باشه برای تعمیق روابط گسترده دو تا کشور. این نمایشگاه بعد از وقفه 10 ساله برگزار شد و بزرگترین شرکت‌های تولیدی جمهوری اسلامی ایران از این نمایشگاه بازدید کردند. به اعتقاد این جانب برگزاری نمایشگاه‌هایی در این حد و در این سطح بهترین راهکار برای توسعه روابط تجاری دو کشور هست. بنابراین چنانچه برگزاری این نمایشگاه‌ها تداوم داشته باشه، نقش بسیار مهمی در گسترش روابط دو کشور ایفا خواهد کرد و ما این شانس رو به شرکت‌های تولیدی میدیم که خودشون مستقیم مراجعه کنن، خودشون مستقیم با بازرگانی بزرگ پاکستان ارتباط بگیرن و توسعه روابط بدن. قطعاً چنانچه ارتباطات اقتصادی بین دو کشور توسط بخش خصوصی افزایش پیدا کنه، به دنبال اون روابط سیاسی هم قطعاً
بهتر و بهتر خواهد شد. ما انشالله به عنوان برگزار کننده این نمایشگاه در نظر داریم هم از طرف پاکستان برای ایران هیئت‌های تجاری و نمایشگاه هماهنگ کنیم، هم برگزاری نمایشگاه‌ها رو از ایران به لاهور گسترش بدیم و به صورت منظم تکرار کنیم. We are so pleased to tell all of you that it has been a very successful event over the past 2 days. The companies which were participating from the Iranian side and Pakistani side have found some reputed business-to-business relations, especially from the Iranian sides, because we have companies from pharmaceutical, steel, construction, food, and pharma, vaccination as well. Happy to tell you that companies like pharma and construction and steel has found some great buyers here, and the opportunities of joint ventures are being discussed today, and we are hopeful that by tomorrow we will have some conclusions with each and every one of them. And inshallah we will be doing the similar projects in coming months, and we are hopeful that more and more companies will join from both the sides, and the initiative of barter trade will take another turn, and we will start increasing the product lines from Pakistani sides and the product lines from the Iranian sides. Just to make sure that we understand the mechanism more, the barter trade that has been signed between both the countries from Pakistan and Iran will be settled by the Quetta and Zaidan Chamber. So we urge all the Pakistani exporters to participate in that, because Iran is a net importer from their side, and we need to have Pakistani exports to facilitate this barter trade. So thank you very much again, and we wish all the exhibitors all the best of luck, and we are hopeful that by tomorrow we will have some good news for all of you again. Thank you. जी, आज ईरानी तिजारती नुमाइश का दूसरा दिन है। हमने देखा कल से जब से इफ्तिताह हुआ है, माशाल्लाह एक तो बहुत अच्छी नुमाइश है। इसमें ईरान की 16 कंपनीज शिरकत कर रही हैं। बहुत खुश आइन बात है कि बड़ी अच्छी नुमाइश है जो है पहली दफ़ा पाकिस्तान में मुनक़िद की गई है। तो बार्टर ट्रेड एक्सपो है, तो इसमें ये होगा कि हम लोगों को जो एक बैनुल-अक़वामी तौर पे जो मुश्किलात का सामना था, बैंकिंग निज़ाम ना होने की वजह से ईरान के ऊपर जो इक़्तिसादी पाबंदियाँ हैं उसकी वजह से बैंकिंग निज़ाम मुतासर हुआ, उसकी वजह से हमें ट्रेड में जो मुश्किल आ रही थी वो इस बार्टर ट्रेड के ज़रिए हमें इंशाअल्लाह वो हल हो जाएगा मसला। तो इंशाअल्लाह कि हम उम्मीद करते हैं कि पाकिस्तान और ईरान के दरमियान में तिजारती लिहाज से नुमाइश एक संग मील साबित होगी। We're trying to promote our company, which is the Razavi Headless Factory, which is situated in Birjan, and we have 2 other companies. One main branch is in Mashhad, and the other main branch is in Tehran. So the thing that we are promoting today, that we're trying to really establish in Pakistan, is these cement blocks. Now, when I say cement blocks, the first thing that will pop into your head is its heaviness. But the special feature of this is its lightweight. And its ultra lightweightness is the fact that it can float on water, but still have the perfect durability, rarely with renovations or repairing when it's used as partition in the wall. So basically, this cannot be used in any walls that have to be bare loading, but it is perfect for partitioning walls, which basically separate 2 rooms from each other. And why I say it's perfect, especially in Pakistan, is its thermal insulation. So it keeps the hot and humid weather outside, and it keeps the cool weather inside. It's also green, and it saves you energy as well. Reduces AC bills. It's also very important because of its sound insulation and easy assembly and construction. जी, ये है आलीज़ कंपनी। ये जो है ना ईरानी प्रोडक्ट्स है, खाने पीने के आइटम्स हैं। इसमें जो है ना जूस है, एनर्जी ड्रिंक्स है, और विद बार जिसका नाम है, मैं आपको एक एक करके दिखाते जाऊँ। ये हमारी जो है ना विडबार है, जो विडबार ब्रांड है, जो 3 पैक्स में है, जिस तरह की आपका एनर्जी है। और ये जो है ना हमारी जो है ना आलीज़ कंपनी का रानी जूस की तरह प्रोडक्ट है। और हमारी ये जो है ना लस्सी है, जो बेहतरीन लस्सी है। इसका एक ख़ासियत है जो कि गर्मी में जो है ना जितना भी टेम्परेचर ऊपर हो, बग़ैर धूप का ये तकरीबन 4 महीने तक फ्रेश ही फ्रेश रहता है। इसका जायका वगैरह जो है ना ख़राब नहीं होता है। और दूसरा जो है ना हमारी
ये जूस है जो मिल्क शेक है, इसमें जो है ना तकरीबन 6 फ्लावर्स आते हैं। और हमारी जो है ना बेस्ट वो है एनर्जी ड्रिंक है, ये भी जो है ना बेहतरीन चीज़ है। जो और हमारी जो है ना आलिस कंपनी के एक और प्रोडक्ट है हमारी इस्लामाबाद वाली ब्रांच में और कोयटा के ब्रांच में जो है ना दस्तयाब है। हम लोग सोच रहे हैं कि लाहौर में जो है ना बढ़ाने, मिसाल के तौर पे फैसलाबाद हुआ, मुल्तान हुआ, पेशावर हुआ, सब जगहों में जो है ना फैलाना चाह रहे हैं। Our company, industrial company is Jahan Sadarat. We are manufacturing the detergent, tissues, napkins, diapers, and we are also making the machines for other manufacturing. Our plants in Iran, in the Natanz, and we are so glad to visit Pakistan, Lahore. It's first time our company is Pakistan in this exhibition, and we're so glad to meeting the Pakistanis people, our brothers in this exhibition, and thank you for your attention. And we are exporting rice to different parts of the world, and because we are participating here in Iran Park Expo, so our main aim is to capture this Irani market. We are already doing this trade in Iran, so our rice will go to Iran as they like that the Pakistani rice, and we are one of the best exporters on part of the world. So we hope that these are our company's potential, that we are supplying number of rice varieties, and we are on it. I am Shaqaiq Shaybani, export supervisor of Padid Shimi Qarq. PSG is a manufacturer of detergent raw material, and it's one of the biggest manufacturer of lapsa in Iran. حضرت زاد هستم، مدیر عامل شرکت صادراتی بازرگانی پرسوئیس مینو، صادر کننده محصولات گروه صنعتی مینو. در حال حاضر در نمایشگاه و رویدادهای تجاری ایران و پاکستان در شهر لاهور هستیم. خوشحالم از اینکه در خدمت مردم خونگرم و خوب لاهور هستیم. ما مجموعه‌ای از توانمندی‌ها و تولیدات گروه صنعتی مینو رو برای این نمایشگاه آوردیم. مجموعه‌ای از مکمل‌های دارویی، محصولات و مشتقات خرمایی، شیرینی و شکلات، بیکری‌ها، آدامس‌ها و الباقی محصولاتی رو که تو گروه صنعتی مینو تولید میشه. از مردم دعوت میکنیم که این محصولات رو بازدید کنن، از این نمایشگاه بازدید کنن و این محصولات رو حتما تست کنن. خوشحالیم از این که تجارت با پاکستان رو به رشد هست و میتونیم محصولات خوب و با کیفیت رو به مردمان خوب و خونگرم عرضه کنیم. تشکر. حمید رضا ریحانی هستم، مدیر بازاریابی و ارتباط با مشتری فولاد یزد. فولاد یزد کار خودش رو از 40 سال پیش در زمینه تولید فولادهای صنعتی و ساختمانی شروع کرده و در حال حاضر بزرگترین شرکت تولید کننده فولاد در بخش خصوصی ایران هستش. این شرکت دارای چرخه فولاد از سنگ آهن تا محصول نهایی هستش. عرضم به حضور توی نمایش شرکت کردیم به منظور شناسایی فرصت‌هایی که در پاکستان وجود داره و تأمین و تبادل اطلاعات بازار ایران و پاکستان. شرکت ایلیا پسته که از شرکت‌های بسیار قوی در زمینه پسته و خشکبار، در واقع زمینه تخصصشون پسته است. شرکت ایلیا پسته سیرجان یکی از شرکت‌های بزرگ در زمینه صادرات پسته در ایران هستش که به کشورهای زیادی پسته صادر میکنه، از جمله کشور دوست همسایمون پاکستان که سالها با این دوستان همکاری داریم.
توی 10 سالی که داریم با کشور پاکستان همکاری میکنیم تونستیم بازار خیلی خوبی رو برای پسته ایران رقم بزنیم و خیلی بازار خیلی خوبی داره برای پسته ایران هند پاکستان، چون که ما همسایه هستیم و مرز مشترک داریم و راحت تر میتونیم با هم بیزینس کنیم. خب این یکی از جاهایی که هدف شرکت ما بود که خوشبختانه این هدف رسیدیم و در حال توسعه این کار در کشور دوست و همسایه پاکستان است. ये इस तरह के जो नुमाइश है दोनों मुल्कों के दरमियान होने चाहिए, अच्छी बात है। उसकी बस क्वांटिटी थोड़ा सा बढ़ना चाहिए इसका। और ये जो माशाल्लाह आया हुआ है ईरान से कंपनीज जो है जो इन्हों के मसला मसाइल है दोनों गवर्नमेंट के दरमियान मिल के जो हो सकते है इसको हल करना चाहिए। ज़्यादातर जो प्रॉब्लम इन्हों का होता है वो पैसों का इंतकाल का मसला होता है, वो भी इंशाल्लाह देखेंगे क्या हो सकते हैं। जो भी होगा गवर्नमेंट जो इसमें काम करेगा इंशाल्लाह हम भी उसके साथ काम कर देंगे। I am Irfan Zafar, working as a factory manager in Nazir Chemical. We are the manufacturer of calcium carbonate, basically calcium carbonate, precipitated calcium carbonate and grounded calcium carbonate. Both are the local manufacturer of Pakistan. Actually, calcium carbonate is using in plastic industry, manufacturing industry, tire industry, paint industry, and many pharmaceutical industries, pesticide industries. As well as we are also working on the manufacturing of master batch. Master batch is a coloring agent of plastic industries. As we also recommended master batch to the polypropylene sector, polyethylene sector, rotomolding, injection molding, and different type of the fields. So these are the different items we are manufacturing. We are manufacturing in Pakistan. We are from ISCO, Isfahan Steel Corporation. Isfahan Steel Corporation is the biggest company in Middle East, which we are producing long steel products for buildings since 1970. And also we have all international standards such as American standard, ASTM, Russian standard, GOS, British standard, BS, and also Iranian standard. All of our products are qualified and they're high quality. And we are ready for exporting our products to Pakistan markets in international prices. We are a trading company in textile and we participate in this exhibition for introducing our product. Our product has a different range and in different design and quality. अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम अली है और हमारी कंपनी का नाम है मैच पार्ट। हमारा काम जो बेसिकली है वो टेक्सटाइल स्पिनिंग सेक्टर से रिलेटेड है। हम बनाते हैं रबर कॉट शैपन जो रिंग फ्रेम में लगते हैं और रिंग बॉबिन, सिंपलेस बॉबिन और डिफरेंट आइटम्स हैं जो स्पिनिंग से रिलेटेड है। ये एग्जीबिशन हो रही है, हमारे लिए बहुत अच्छा मौका है ईरान के लोगों से मिलने का और कुछ से मुलाकात भी हुई है, जिसके साथ हमारा एम ये है कि हम ट्रेड कर सकें आगे, अपनी आइटम्स ईरान बेच सकें। एक बड़ी मार्केट है ईरान, अभी बेसिकली इंडिया से जा रहा है वो सब कुछ ईरान में। तो हमारा ये एम है कि पाकिस्तान से भी ईरान में जाए और करंटली हम चाइना एक्सपोर्ट कर रहे हैं चीज़ें और अब आगे का फ्यूचर प्लान ये है कि ईरान में ले। Takmakoran company produce different shape of pasta and spaghetti more than 20 years in Iran. Per day we produce 450 tons, and after we achieving internal market, we started to export our product to more than 40 containers. We have agents in this market, but for promoting our market, we exhibited in this exhibition. Also, we produce different shape of snacks and dairy products. Our quality is very high and according to the standard of the international market, and we produce in different weight and different size and different packaging according to the market request. Thank you for your hosting and the beautiful Pakistan. पाकिस्तानी कंपनीज को भी इस किस्म की एग्जीबिशन में आना चाहिए ताकि हम अपनी प्रोडक्ट को दूसरे कंट्रीज़ में दिखा सकें, इंट्रोड्यूस करा सकें और वो लोग हमें जिससे जो वो इंटरेस्ट लेंगे तो हमारी जो भी प्रोडक्ट है और उसमें
उनके नज़र में वो चीज़ आ जाएगी और वो वहाँ पे पसंद भी की जाती है और लोग जब देखते हैं तो उसमें प्रोडक्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से और सेल्स के पॉइंट ऑफ व्यू से भी जो है ना हमारे इसमें काफ़ी हेल्पफुल होती है। तो इस लिहाज से मैं कहूँगा कि जो भी पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने जो स्टेप ली है और यहाँ ये ऑर्गेनाइज़ किया है और मैं बल्कि थैंक यू करूँगा ऑर्गेनाइजर्स का कि उन्होंने हमें भी अपॉर्चुनिटी दी है और ख़ास तौर पे ईरान के जो बिजनेसमैन हैं उनके साथ मिलके हम जो काम कर रहे हैं और अब अपनी प्रोडक्ट को हम उनको इंट्रोड्यूस करा सकें।